Molweni ke zidwesha nezidweshakazi, ninjani? Hlalani nami ndihlale nani, ningashenxi ningandishiyi nangomnye umzuzu kuba kaloku andiyonto ngaphandle kwenu. Ndiza necebiso apha, quick one. Ndifuna sithethe mani ngesilawu nokunyangwa. Isilawu siyintoni kumntu onyangwayo? Sibaluleke ngantoni okanye sincede ntweni? Because ndiqwalasela into yoba abantu abathwasayo, especially ulutsha, lunemisteyikhi yokucinga into yokuba ukuthwasa kwakho kuxhomekeke ephehlweni lakho okanye kwigqirha elo likunyangayo. Fumanisa into yoba umntu, they are not putting in the work, they are not putting any effort. Qha kukholelwa uba ndinyangwe ngumama ubani bani, uba ndivule itaski umama ubani bani okanye utata ubani, mhlawumbi owaziwayo odumileyo or whatever, njengoNonkwenkwezi, uyayiva. Bakhona abantu abanemisteyikhi ngokuthi basibone apha kwi-social media. Something is bothering me. Ngokuthi basibone apha kwi-social media, umntu akuthande acinge into yokuba kuzawuba hanky-dory xa seninyangana. Ufike abantwana bezokonsaltha, unegqirha lo mntu kodwa uza egqirheni uzokonsaltha uba unyangwa rayithi na, uyayiva. But uthi xa ufumanisa into yoba lo mntu akalambi nephehlo, you understand? Le nto ndiyithethayo ndiyazi kwalapha kum ke ngoku, aba banyangwa ndim. Ndingathi mna let's say iphehlo lam lasekhaya ngabantu abayi-10, uyayiva. Kulaa 10 ndingathi mhlawumbi i-6 ngabona abantu ndibaziyo into yoba basirias aba bazele unyangwa apha. Kubekho i-4 oyibonayo into yoba silapha ke kuba sivule itasi, otherwise andikabikho ready ngokomoya, andizimiselanga, ifocus yam ayikabikho kule nto, you understand? Qha ke ndiphantsi komama uNonkwenkwezi. Uba ngabizi iphehla into yoba makuzotyiwa iyeza, hayi ubani iphele i-2 years akaze yezeni. And ke ngoku uzawuthini? Awuzusayeza mntwini kaloku xa engezi ephehlweni, uyayiva. Uzalitya phi iyeza? And ke ngoku ukuthwasa ayikokuxhentsa, uhambe intlombe uxhentse kakhulu, waziwe ngokombela, unxibe kakuhle, uyafanelwa ngamaprinti, uthwala kakuhle, umthetho uyawazi, uyacengceleza emthethweni. Hayi, kokuthwasa akuphelelanga apho ukuthwasa. Ukuthwasa funeka sinyange igazi eli lakho, umshologu lo uphila apha kuwe. And uthi uze unyangeke, unyangwa liyeza. Ude uthi xa ungumntwana osathwasayo, uthi xa uzinqulela, unqulela unontongwana. Mos xa unqulela unontongwana, unqulela into yoba umoya wakho uvuleke, you understand? Ukwazi usefa ngomoya so that mhla waligqirha ukwazi uvumisa. Uthi unqulela igqabi leyeza ukuthi ulibone, uyayiva. Meaning ube naso isiphiwo sokuthini, sokukhanda iyeza kuphila umntu, nokuthi ungalilibali iyeza xa uthe walivezelwa. Uthi ndinqulela ibheki lemdaka, indiqhuqha amakhalane, uyayiva. Ufumana into le nto niyayicula qha but awuzi kule bheki limdaka. Nazi yayibhekile zenu zijinga pha koronta. Omnye mntakabawo ithi igqole ibhekile yakhe okwagqibela uyibetha ngoke wayengena ephehlweni. Ndinqulela ibheki lemdaka, uyeva. Kaloku funeka uhlale uzotywala iyeza apha ekhaya kuba ndinyanga igazi lakho. Igqirha kufuneka libe khaphukhaphu, igqirha kufuneka lingabi nazothe, funeka ukhanye ucace ebantwini, abantu bacacelwe nguwe. Igqirha elinezothe kodwa uyanyangwa,
Uyayiva? Kaloku ezaa nto mazehle kancinci kancinci as uba ixesha lihamba, iingqinamba obunazo mazithothe. And ke ngoku zithothiswa yintoni? Zithothiswa zezabhekile. Uthi ndinqulela unqula ibhekile, ithi yawuphehlwa entlokweni yam, uyayiva, nditsho ndiphile. Xa ungasityi isilawu egqirheni ndizawutsho njani into yoba uwagqibile amayeza mawugoduke? Ndizawube ndiyaxoka kaloku, uwagqibe nini amayeza? Uyeva? Abanye abahlakazi ufumanisa into yoba akayazi nendumba, akawazi umsamo wephehlo lakokwabo. Ngoba yena uza ezintlombeni, usuka mhlawumbe eKapa akhwela ibhasi, kudityane naye kuloo ntlombe, afike ngolosihlanu aphinde ngecawa uyajika. Uyayiva? Kanti xa ungumntu othwasayo uyadingeka emagcekeni because there's a reason ufuneka kulaa mzi. Funeka ubethwe ngumoya walaa mzi, funeka ubuhlwele begqirha elikunyangayo buxoxe bhungalinye nobuhlwele bakho. Uyayiva ke ngoku? Kufuneka usebenzile apha ekhaya. Ndiyaweva amagqirha esithi hayi umkhwetha ntonontoni angasetyenziswa, makazele layizeleyo baphelele endumbeni. Njani tshomi? Uzophila nathi, uzoba ngumntwana walapha, andithi? Xa bekuphekiwe nawe uzawuvasa izitya njengomntwana lapha. Ngenye imini kuzawukhe kupheke wena uphumze aba balapha begazi. Uyayiva ke ngoku? Nawe uzalitshayela ibala ukuze kucoceke xa kufika iindwendwe kubonakala uba ngumzophila abantu lo. Nawe uzasifreyiva isituphu uba kufreyivwa isituphu. Uyayiva? Because nawe uhlala apha kaloku, kutheni uzawuhlala ebugxwayibeni? You-understand? Awuzanga B&B kaloku xa uze ephehlweni. Uyayiva? Abe khona ke amagqirha, ufumanisa uba ligqirha elingafuniyo bantwana endlini yalo. Lithi ndizabathini? Bayamosha ntoni? Bayamosha nyhani, hayi andifuni uxoka, hayi ke bayamosha. Ufumanisa into yoba azikhathalelwe izinto zalapha ekhaya. Abahlekazi bathathe iingubo zalapha, umntu ushiye iingubo kokwabo. Xa kubhekwe entlombeni kuveske kuthathwe kwasangubo. Uyayiva? Nina nizibone ningenazi ngubo, zishiywe futhi iingubo. Xa kubuya entlombeni zilahlwe phaa ezo ngubo. Uyayiva? Zinuka loo msi, mhlawumbi kwakulelwe ngazo engetheni. Zizinto ezenziwayo kumaphehlo onke. Futhi ndiyafuna ukuthi ingxaki ekhoyo leyo. You-understand? Kophuke isitya, kophuke iglasi, sinyengezwe, kungabikho ochazayo into yoba hayi camagu mzali kwenzeke iphutha. Zizinto ezenzekayo ezikhubekisayo. Kodwa ke ngoku uthunyiwe into yoba mawunyange. Uzawunyanga njani esitratweni abantwana ungabanyangeli kule ndawo isisigodlo sakho iphila aba bantu bakuthumileyo? Ithini nale nto? Kodwa into endiyithethayo, umntu into efunekayo sisilawu egazini lakhe. And ke ngoku isilawu asihlali phezu kobumdaka. That is why kufuneka ibheki lemdaka uyifumene. You-understand? Isilawu sesokukhanyisa, isilawu kuthiwa nje sokugqabhuza lo mshologu lapha kuwe. Uyayiva? Ufike umntu ebhodla kakhulu kanti ngumoya uvalelekile. Uyayiva? Sela itya isilawu uzokutsho ubhodle umoya wobugqirha. Uyayiva ke ngoku? Ube khaphukhaphu, ukwazi usefa. Uyayiva? Makushiyeke itsho umbilini wobugqirha, ungahleli nje uphakuphaku kodwa uligqirha. Kukho abantu nyhani ufumanisa uba usetshobeni, but ngokwesethobeni kungona thwasayo. Xa kuxhentswa entungo umntu akaba uxhentsa ingathi uyaphambana, kungonanga umhlekazi yena ngoku. Because khange ephehlweni alitye iyeza elizawuthomalalisa le mimoya imhluphayo. Andiyazi noba iyavakala nayityiwe emngqushweni, camagwini bethu nani. Ndicapukiswa yimibuzo eniza nayo kodwa ningabakhwetha bamagqirha. Umntu angabuzi egqirheni lakhe, uyeva, uzobhatala unonkwenkwezi for ubuza uchuku because luchuku.